Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Приднестровие Молдавиатәи Ареспублика ахада Вадим Красносельски Аԥсны даҭааит усутә визитла. Аиааира ду амшныҳәаҽны имҩаԥгахоит арратә парад. Аиааира амшныҳәа аламҭалазы Жәындәрыԥшь ақыҭан атанкистцәа ргәаларшәара иазкыз абаҟа артын. Иахьа Аԥсныҟа дааит Приднестровиатәи Ареспублика ахада Владимир Красносельски. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы Приднестровиатәи аделегациа ирԥылеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Анаҩс аҳәаанырцәтәи аделегациа иалаз ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟны. Иахьа убасгьы имҩаԥысит Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымбеи Приднестровиа ахада Вадим Красносельски реиԥылара. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Вадим Красносельски Приднестровиа хадас далырхижьҭеи раԥхьаӡа акәны Аԥсны даҭаауеит усутә визитла. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аҟны иара иԥылеит Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба. Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика ахада Вадим Красносельски, Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи аделегациа иалази иахьа убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟны. Иахьа атәыла ахада иусбарҭаҿы имҩаԥысит Рауль Ҳаџьымбеи Вадим Красносельскии реиԥылара. Рауль Ҳаџьымбеи Приднестровиа ахадеи аделегациақәа рлахәылацәеи еибадырит. Анаҩс имҩаԥысит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Приднестровиа ахада Вадим Красносельскии реицәажәара. Уважаемый Вадим Николаевич, дорогие гости, я рад вас приветствовать на абхазской земле. У наших народов схожие истории. Мы с вами прошли путь становления достаточно сложный. На алтарь победы и строительства государства положены тысячи жизней наших сыновей и дочерей. Несмотря на все те трудности, чинимые и сегодня, и те, которые были вчера, мы продолжаем строить свои государства. Впервые международный уровень отношений был установлен между нашими государствами, то есть Республикой Абхазия и Приднестровской Молдавской Республикой, в январе 1993 года. Впоследствии, в 2006 году, Абхазия, Приднестровье и Южная Осетия установили соответствующие отношения, которые впоследствии назывались «Сообщество за демократию и права народа». Мы сегодня устанавливаем тесные и крепкие взаимоотношения. Эти отношения развиваются по разным направлениям. Несмотря на все сложности экономического, политического и логистического характера, интенсивность отношений нарастает. Завтра мы подпишем соответствующий договор, который ещё раз подтвердит взаимное признание независимости и суверенитета наших государств, что даст основу новым отношениям. Последовательная реализация пунктов этого договора позволит качественно улучшить уровень наших отношений и уровень жизни наших людей. И мы ещё раз приветствуем вас на нашей земле, так как это было ранее нашими предшественниками, и, надеюсь, это будет и дальше развиваться. Уважаемый господин президент, дорогой Рауль Джумкович, во-первых, я хочу поблагодарить вас за приглашение посетить Республику Абхазия, прикоснуться к вашей государственности, понять ваш народ, ваши традиции. Я глубоко убеждён, что в основе именно вашей независимости и вашего признания лежат именно ваши традиции, ваша суть, многовековая суть и подвиг вашего народа. Вы правильно абсолютно сказали, что абхазский народ и приднестровский народ имеют много общего. Мы оба возникли на постсоветском пространстве в результате геополитической катастрофы под названием «развал Советского Союза». Но мы не потеряли себя. Но я буду говорить про абхазский народ. Абхазский народ, несмотря на все риски, пошёл по пути именно сохранения себя как народа. Аԥсни Приднестровиеи реиҩызареи русеицуреи рырӷәӷәараҿы илагал азы Приднестровиа Ахада Вадим Красносельски иусԥҟала Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ианашьан аорден. Иахьа убасгьы имҩаԥысит Рауль Ҳаџьымбеи Вадим Красносельскии аделегациа алахәылацәеи инарҭбааз реилатәара. Уи анхыркәшаха, Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика Ахадеи Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәеи Аҟәа амшын агаҿала инеиааиит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Вадим Красносельски иусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны уаҵәы иазгәаҭоуп Аԥсни Приднестровиеи рыбжьара аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Иара убас Гәдоуҭа араион ахадареи Дубасартәи араион ахадареи Дубасар ақалақьи рыбжьара ахәаахәҭра-економикатә, анаука-техникатә, акультуратә усеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьаҵаразы ашәҟәқәа рнапы рыҵарыҩуеит. Сентиабр 29 рзы Рауль Ҳаџьымбеи Вадим Красносельски убасгьы рхы аладырхәеит Очамчыра араион Мықә ақыҭан имҩаԥгахо аныҳәатә уснагӡатәқәа. Приднестровиатәи аделегациа убасгьы иалахәхоит сентиабр 30 рзы Аиааира амш иазку аныҳәа. Приднестровиатәи аофициалтә делегациа Аԥсны рыҟазаара хдыркәшоит октиабр 2 рыҽны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ахҵаразы. 1941–1945 шықәса рзтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы ианԥсы ашьҭахь, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп Агрба Қьаазым Ҳаҭхәаҭхәаҭ-иԥа, Басариа Ушьангиа Ҟарман-иԥа, Кәарҷиа Ҷыка Бақлан-иԥа, Кәакәасқьыр Григори Бас-иԥа. Аԥсны Ахада иахьа убасгьы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Леон иорден ранашьаразы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иаадырԥшыз афырхаҵаразы Леон иорден ранашьоуп Аргәын Арда Шефик-иԥа, Арӡынба Мирон Лад-иԥа, Гәынба Валери Даҭикәа-иԥа, Оҭырԥа Оҭанди Манча-иԥа, Тапаӷәуа Баҭал Иван-иԥа. Леон иорден данԥсы ашьҭахь ианашьоуп Адлеиба Жора Ниазбеи-иԥа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз иаадырԥшыз ахаҵаразы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала агәымшәаразы амедал ранашьоуп 52-ҩык, дара рахьтә хәҩык ианҭаха ашьҭахь. Егьырҭ ажәабжьқәа. Сентиабр 30 аҽны Аҟәа имҩаԥгахоит аныҳәатә арратә парад. Уи иалахәхо архәҭақәа имҩаԥыргеит аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа. Еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Есышықәса ишаԥу еиԥш, цәыббра 30 рзы Аиааира амш аҽны аныҳәатә парад мҩаԥысуеит. Уи иалахәхо архәҭақәа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа хдыркәшеит. Сынтәа арратә парад еиҿкаахоит Ахьӡ-аԥша апарк аҿаԥхьа. Иара рхы аладырхәуеит 400-ҩык инарзынаԥшуа аруаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәылатәи абжьбатәи арратә базеи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥи рхаҭарнакцәа. Аруаа ргенерал Кьышьмариа адҵа иҟаиҵаз ала, аҽазыҟаҵарақәа ҳрылагеит сентиабр 1 инаркны. Аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵараҿы изыжәбаз еиԥш далахәын атәылахьчара аминистр. Уи ахәшьара бзиа аиҭеит, агәра ганы сыҟоуп, иааиуа амш аҽны Аԥсны арџьабжьқәа ибзианы иқәсып ҳәа. Аныҳәатә парад аҽазыҟаҵара шымҩаԥысуаз дахәаԥшуан, ахәшьара бзиагьы аиҭеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Апарад зегь реиҳа ихадоу, аныҳәа зырԥшӡо усмҩаԥгатәны иҟоуп. Уи алахәхаразы иҷыдоу аҽазыҟаҵара иахысуан Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Изныкымкәа сҩызцәеи сареи абри аиааиратә парад ҳақәсуеит, ушьҭа ахԥатәи шықәсоуп. Есышықәса еиҳа-еиҳа ицәгьахоит иара, избанзар, еиҳа-еиҳа аарла иҳазҳауеит. Иара есышықәса абри ҳанықәсуа ҳара абри убриала идҳарбар ҳҭахуп Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы аибашьраан ҳаиҳабацәа ирбаз аџьабаа ишаҳмырӡо, убри ҳара ишаҳхамышҭуа. Аиааира ду амш аҽны аныҳәатә арратә парад мҩаԥгахоит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа анышьҭарҵалак анаҩс. Саид Џьарсалиа, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амш аламҭалазы Гәдоуҭа араион Жәындәрыԥшь ақыҭан иаатит ақыҭауаа атанкистцәа ргәаларшәара иазку абаҟа. Ахҭыс ахьымҩаԥысуаз иҟан ҳкорреспондентцәа. Уи аҽны Жәындәрыԥшь ақыҭан ауаа рацәаҩын. Уи агәаны игылоу харада ахара зыдҵаны, 30-тәи ашықәсқәа раан иҭадырхази, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи аԥсуа қырҭтәи еибашьреи раан иҭахаз Жәындәрыԥшьаа рҵеицәа рбаҟақәа рывараҿ аҭыԥ ҷыда ааннакылеит акәылӡтәы еибашьыга машьына. Уи изкуп зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Жәындәрыԥшьаа рҵеицәа, Аԥсны афырхаҵа Геннади Еныкьи, Леон иордени агәымшәаразы амедали занашьоу Аркади Чкокеи Славик Шамбеи ргәалашәара анаунагӡатәра. Абри акәылӡтәы еибашьыга баҟак аҳасабала Жәындәрыԥшьаҟа аагаразы ацхыраара ҟанаҵеит атәылахьчара аминистрра, ҷыдала уи ахада Мираб Кишмариа. Абраҟа имҩаԥгаз амитинг аартуа Жәындәрыԥшьтәи ашкол аиҳабы Џьума Габуниа ажәа лиҭеит арҵаҩы Нона Гәынԥҳа. Лара инарҭбаан дазааҭгылеит Жәындәрыԥшьаа реибашьратә мҩа. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит атәылахьчара аминистр Мираб Кишмариа. Даблык шәзыҳәа шәасҳәоит, анацәа, абацәа шәзыҳәа шәааит. Шәашьцәа рымамзаат, Жәындәрыԥшьаа ацҳарацәа шәиҭаат, даараӡа иџьоушьаша амҩаԥгашьа иаҳәа, аԥыра ахьақәырҵо ҭабуп зегьы рыҵагьы шәасҳәоит. Абри аиааира ҳамоуп, аԥсы ҭанаҵы аԥхьаҟагьы ҳазхо абри Анцәа иаҳзаат. Гәалашәара мшуп, иагьныҳәа дууп. Уи Жәындәрыԥшь ақыҭа амацара азы акәӡам, Аԥсны зегьы азоуп. Абарҭ иахьа згәалашәараз абра ҳаизаз хашҭра рықәымзаап. Уаҳа еибашьра Аԥсны акәым, адунеи аҿы иҟамлааит. Бзиара шәымаз, зыԥсҭазаара ашьамҩа иалганы иааиз ҳаибашьцәа. Ианаҭахыз аԥсадгьыл азы ибаашқәаны игылаз. Ҳәарада, иахьатәи амш акырӡа зҵазкуа хҭысуп, мшуп, ҳажәлар зегьы рзыҳәан, еиҳараӡакгьы абра игылоу аҿар рзыҳәан. Анаҩс иқәгылоз ирҳәон, иарбан баҟазаалак уи иахьа иҳалагылам ргәалашәара ишазкугьы, ихадоу зыԥсы ҭоу ргәаҿы иҭахаз рыхьӡ наӡаӡа ианымҵәо ашьҭа ааныжьра ауп. Абарҭ абаҟақәа рымшала акәымкәан ҳгәаҿы инхар, егьа абаҟа ҳаргыларгьы ахаҳәқәа ирылхны, ҳара ҳгәаҿы есымша ианыҟамла, иҟаҳҵаз зегь башоуп, ари митәык угәаҿы ианымхо, узмыргәырӷьо акы акәны иҟалоит инаҳхашҭуа. Иахьа имҩаԥысуа, ари ҳара ҳҿы амацара акәӡам, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, нас ҳара иҳадгылаз, иҳацеибашьоз, ҳаԥсадгьыл ахьчаразы зхы иамеигӡоз, убырҭ ахьыҟазаалакгьы иахьа иргәаладыршәоит ари ҳҭыс ара Аԥсны иаҳнагаз. Ҳаиҿцәажәараҿы аибашьра аветеран Гиви Шамба ишҳаиҳәаз ала, аибашьыга машьына иагу иабзоу аҟаҵара иахьықәдыргылоз аҭыԥ архиара рзы хәыда-ԥсада ацхыраара шыҟарҵаз Жәындәрыԥшьаа рыдагьы Гәдоуҭа араион анҭыҵтәи ауааԥсырагьы. Абри агәра унаргоит ҳажәлар ргәалашәараҿы афырхацәа рыхьӡқәа наӡаӡа ишаанхо. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса ишаԥу еиԥш, сынтәагьы Аиааира амшныҳәа аламҭалаз Аԥсны иаан иҟоуп Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала еибашьуази рҭынхацәеи. Убас ааигәа Калдахәара иҟан араҟа инхоз, ашкол-интернат аҿы аус зуаз, милаҭла иуаԥсыз, аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Давид Иналдиев иҭынхацәа. Ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз аҵеицәа рбаҟа амҵан ашәшьыцрақәа анышьҭарҵа анаҩс, Нхыҵи-Аахыҵи Уаԥстәылантәи хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рҭынхацәа мҩахыҵит Давид Чагәаа ихьӡ зху Калдахәаратәи ашкол-интернат ахь. Иазгәаҭатәуп Аиааира амшныҳәа аламҭалаз Нхыҵ Кавказынтәи иааз рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз, Калдахәаратәи ашкол-интернат аҿы аус зуаз Давид Иналдиев иҭынхацәа. Хылҵшьҭрала ауаԥсаа иреиуаз Давид аамҭак азы ари ақыҭаҿ дынхон, аҭыԥантәи ашкол-интернат аҿгьы аус иуан. Абра аинтернат аҟны 7 шықәса аус иуан Иналдиев Дима ҳәа. Даараӡа аҷкәын бзиа, саргьы даара ибзианы дыздыруан. Абра Калдахәара далиаазшәа зегь бзиа еицырбоз рҵаҩын, аурыс бызшәеи алитературеи ириҭон, нас иара дспортсменын, аспорт азы ахәыҷқәа азыҟаиҵон. Давид иҵара анхиркәша, Аԥсныҟа аусура ҳәа даарышьҭит. Аибашьра ианалага зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз аԥсуаа днарывагылеит. Иара данҭаха раԥхьа ара Калдахәароуп анышә дахьамардаз. Калдахәаратәи ашкол-интернат еиҿнакааз агәалашәаратә хәылԥаз аҿы хаҭала Давид Иналдиев дыздыруаз еиҭарҳәеит иара изку ргәалашәарақәа. Араантәи даннеилак еснагь еиҭеиҳәон ақыҭеи ари ашколи, ара аҵара зҵоз аҵаҩцәеи рыӡбахә. Азҿлымҳара аҭан иаҳзеиҭеиҳәон зхы иақәиҭу аиқәԥаразы иазыҟаиҵоз ахәыҷқәа реихьӡарақәа ртәгьы. Калдахәаратәи ашкол-интернат ахь имҩахыҵыз ауаԥсаа рзы ашкол хәыҷқәа иаздырхиеит ауснагӡатә, ирыԥхьеит угәаҵанӡа инеиуаз ажәеинраалақәа, иддырбеит акәашарақәа, ирҳәеит ашәақәа. Калдахәаратәи ашкол-интернат анапхгара иӡбаны ирымоуп Давид Иналдиев ихьӡ ашкол аспортзал ахҵара. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы иахьа имҩаԥысит Аиааира амш 24 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә еилатәара. Ари арыцхә аҳаҭыр азы зҽалызкааз аруаа аҳамҭақәа ранашьан. Еиҿкаан аныҳәатә концерт. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа аруааи аветеранцәеи аныҳәа рыдныҳәало иазгәеиҭеит 24 шықәса раԥхьа игаз аиааира иабзоураны Аԥсны ахьыԥшымра зхаҵара шаиуз. Иҳәеит аибашьра ашықәсқәа раан зхы иамеигӡаз рџьабаа еснагь пату шақәҵатәу. Гәырӷьара мшуп. Ҳамшҭыроуп аџьабаа збаз, иҭахақәаз, инвалидны иаанхақәаз, даараӡа џьабаа збаз ауаажәлар ирхыргаз аус. Гәдоуҭоума, Тҟәарчалоума, иахьакәызаалак еидкыланы ирбаз аџьабаала аиааира ҳгеит. Аныҳәа иазкыз аилатәараҿы аррамаҵзураҿы зҽалызкааз иранашьан амедалқәеи агәалашәаратә ҳамҭақәеи. Товарищ министр обороны, старший лейтенант Гохия для присвоения тяжелого воинского звания капитан прибыл. Аиааира аныҳәамш иазкыз аилатәараҿы убасгьы иҟан Урыстәылантәи иааз афицарцәа, аветеранцәа. Аилатәара хыркәшан аныҳәатә концерт ала. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны апрокуратура хада апресс-маҵзура изланацҳауала, сентиабр 26 рзы апрокуратура аусҭҵааратә усбарҭа ашҟа ихала днеит Арӡынба Павел Харитон-иԥа, 1951 шықәса рзы Дәрыԥшь ииз, Гәдоуҭа ақалақь аҿы инхо. Павел Арӡынба уаанӡа азинхьчаратә усбарҭақәа иԥшааразы ишьҭан, Аԥсны уаанӡатәи ахада Александр Анқәаб иҭархаразы еиҿкааз ацәгьоура далахәын ҳәа. Павел Арӡынба дырбандаҩын. Аԥсны аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра иазкыз аныҳәа иацҵан иаха Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Уаҟа имҩаԥысит аныҳәатә концерт. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа анаҩстәи ранҵамҭа. Афилармониаҿы еизаз ахәаԥшцәа ргәы шьҭнахит Аҟәа ахақәиҭтәра аныҳәа иазкыз аконцерт. Аԥсуа шәақәеи аибашьратә кадрқәеи ирызкын аԥсуа жәлар знысыз ашьаарҵәыратә мҩа. Аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа Артур Лакрбеи Омар Сангәлиеи Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра иалахәын. Дара абџьар шыркызгьы, аҭабиақәа рҟны ианҭынчраз ашәақәа аԥырҵон. Убри аахыс иахьа уажәраанӡагьы ҟазарыла инарыгӡо ашәақәа азыӡырҩцәа ргәы дырԥшаауеит, ишьҭырхуеит. Сколько слёз ты пролила, мрачный вечной тишине ночи пустой. Сколько бед пережила, всё известно лишь тебе одной. Аконцерт аҿы ишәаҳәеит, икәашеит, ари гәырӷьаратә мшын, аха Цәыббра 27 иацын алахьеиқәрагьы. Иахьа иҳамоу ахьыԥшымреи ахақәиҭреи рыбзоуроуп 3000-ҩык инарзынаԥшуа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәеи аветеранцәеи. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиа аԥсабарахьчара рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҳауеи ацқәеи ргәаҭара аҟәша излаанацҳауа ала, ҳазҭоу амчыбжь азы секундк ала аԥшаласра 3-5 метр, бжьаратәла 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа ԥхара уахынла 18, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит. Уахынла ақәа леилоит, ҽынла амш еилгоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, еилаҟәҳәалоит, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтә иҳахәаԥшуазар, 80% рҟынӡа иҳаракхоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну Аибӷа уахынла 10 градус, ҽынла 17 градус, Ԥсҳәы уахынла 10 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп, Лаҭа уахынла 12, ҽынла 18 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 17, ҽынла 24 градус рҟынӡа, Тҟәарчал уахынла 14, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Очамчыра уахынла 17, ҽынла 24 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 17, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 17, ҽынла 25 градус ыҟоуп, Пицунда уахынла 17, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Гәдоуҭа уахынла 18, ҽынла 25 градус, Афон Ҿыц уахынла 19, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 18, ҽынла 26 градус, амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш иаанхоит 24 градус рҟынӡа. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, шәманшәалаз, абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы ишәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.